Sadhu, sadhu. Bap-bei ma-bon lok, ami je sujukkan degore jalak por guri sujuk guri dibatte sedok serikka guri. Se sujukkan dhori lobatte sele tumi, se sujukkan dhori lobatte sele, odani punyor bhagidar obatte sele tumi tomar sroddha chitto loi, sroddha dan dinei tumi punyor bhagidar oi pariba. Bap-bei sroddha dan pebatte, tomar sroddha dan le. Sadhu, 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 mongol jano, nirbanor hetu. Tara ayu bak palok. Tara bak pele ei punyor sujugor bhagidar obatte sele ayu unnoti ok, nirbanor. Tumi ei sujugor bhagidar obatte. Sadhu, sadhu, sadhu. Bap-bei ma-bon lok, Buddho dhormo songho bicchej guriye, sroddha guriye, Buddho sason. Ami begore sujug lubei dibatte, orthat mujungot lubei dibatte sedon siritta guri. Senettei sei sujukkan tumi sadhu, sadhu. Bap-bei ma-bon lok, ami je sujukkan degore jalak por guri sujuk guri dibatte sedon serikka guri. Se sujukkan dhori lobatte sele tumi, se sujukkan dhori lobatte sele, odani punyor bhagidar obatte sele tumi tomar sroddha chitto loi, sroddha dan dinei tumi punyor bhagidar oi pariba. Bap-bei sroddha dan pebatte, tomar sroddha dan le. Sadhu, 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 mongol jano, nirbanor hetu. Tara ayu bak palok. Tara bak pele ei punyor sujugor bhagidar obatte sele ayu unnoti ok, nirbanor. Tumi ei sujugor bhagidar obatte. Sadhu, sadhu, sadhu. Bap-bei ma-bon lok, Buddho dhormo songho bicchej guriye, sroddha guriye, Buddho sason. Ami begore sujug lubei dibatte, orthat mujungot lubei dibatte sedon siritta guri. Senettei sei sujukkan tumi